gerani mukun awota terlai situng sini buba gerani iman ini mekang engsitung sini buba gerani mukun awota terlai situng sini buba gerani iman ini mekang engsitung Chungo khali janai ro takti lo komo rei khang Chungo thangai tangai ro lo khari sirang lo lang Kini buba gerani mukun sini Ambasa eleka Bak Mara Party Tumi Bak Mara Tumuni Party Office Ganawa Chung Gathering Laika Main uddesho tini chung protest rally khaimani chung media ni bisingtei joto lokorono saiman reni muchungo thangnai maso je Omorpur subdivision Makarai Kamiwo sini indigenous borok rokni jagano segai dumping ba joibo sar factories namnan bai kaisa jurpok Tripura government khaijak media ni bisingtei onek chung sarat Tripura borok nukjak je aro chini borok rok je o elekano dumping khairinani ba o sarni factory no khairinani muchungya saksa kerosin rok luoi khinani mangpli rok media ni bisingtei no chung nukha abono chini Madam Doli tai chini borom ganang deputy CM onime sar song thangai borok gobangma bai o rally protest khaika haifano Tripura government chini je protest o thangnai je chini Tripura warrior rokno case onek jonni case tabuk julijak tai jail rogo chobaiton kha abono Tripura sarkar no chung chini rally ni bisingtei chung borokno ahoban khainai abahai case rokno dakti rosai rinani ongthon tai jelo chokjak na nai rokno bo dakti phiok nani ongthong abo simi beya chini sara Tripura ADC elakao chini bukung bara rokni tongthaino jurpok bibinno NGO tai nini firing range ba SARS namnani tai dumping namnani hinai sekjagai tongo anbagai chung lokorokno poihornani muchungo chung thansa jotono mangnai thansa chung judi kri khangkai truk chini jagarok sejaknai chini Makarai kami ongka tai kaisa jaga ongnai erpore chini Dolai district obo je thalsora nini ayango firing range khainani bagai chaitok laimani abo chini public rok bai protest khaimani bisingtoi chini aro firing range khaimalia aboni bagai chung lokorono kacharnai chung tini chudu Ambasa simia Tripura BP sara Tripura BP joto district joto block no tini o protest rally no klaika aboni bisingtoi chung Ambasa bai kobokjak o chini blogobo watui ni bisingti phano chung rally khaimangkha abono great success abono chung kachanani muchungo agami dino chung Tripura sarok thansa matongnai karon bibinno dengsawoi chini jagarok truk sekmani abono chung thansa kai ma atkoknai judi chung thinango thansa ongai andolon khai kangkai chini tongthai chini chathai bebangno komoroi thangnai aun bagai chung unity maungnai tai sini greater Tripura leno nahareino jotono yapri thansa masena hineino o tinini relini bisingtei kisisa koksamani orono mathaka jotono no media takuk rongno tini oro Bak Mara Chomuni bazar tini Tripura mothani ongoi kaisa khaduma misil ba khaduma punung jangnai tini tamoni ka himala tini oro 47 Ambasa block bising tui khopjak je sikla motha boroi motha tai chung parents body ni uddug bai chung tini oro khaduma punung mani karon hangka tini Makarai kami Omorpuro je tini Tripura sarongni ha eba jaga सरकार त्रिपुरा सरकार कर्तृक जे सेगै नानानि चेष्टा तंमानो बागै जों दिनै अर खादुम खुनुक्लायनाय सारा त्रिपुराव दिनै 19 तारिख मेव दिनै त्रिपुरा मथानि अंगै दिनै खादुम खुनुक्लाय दङ जोंबो आबनि बिसि खबजा जोंबो दिनै अर आम्बासा ब्लक कमिटि अंगै जों खुनुक्लायनाय तामनि माला जों दिनै अर दिनै त्रिपुरा सार
sudah tini mokrai kami emangnya abang mah jaga wono sini tipra sarong ni has hekjagi tongo bibinno da muzika camp thaina ni bagai army camp thaina ni bagai tama army ni training center thaina ni bagai noi khaijagi tongo ba bibinno samung thaina ni bagai borok sini ha segi tongo abo TKD sini rules abo koroi 6 schedule ni rules abo koroi aban bagai no jeng abo protest khlailayo jeng tini orok thaina ni thangi tongo aban bagai jotono Paimanjak Thailand bagai jeng kobogo angklai jeng Sara Tripura ni tini tiprasab ta kukrona abono koinan muchungo tini rally ni bising tini jeng kaisa message rohana ni muchu je jeng jotono thancha ongna ni nangnai tini mokrai kami ongka tini thangnai কয়েক বছর যাবত আগে তিনি কাঞ্চনপুর বা হাইকলে অংখা আহা হাইকলে তাইবু বিভিন্ন জায়গা অঙ্গই মানো আবেন বাগৈনো जों थानचा अंगनानि नांनाय थानचा अंखा क्लाइसि जों आबाय रकनो जों कासय मानलायनाय नांनाय क्लाइसि जों जिनि हाओ जों दङै माननानै नांनाय तंनानि बागै जों बेबस्था खालामनानै नांनाय आं आसुक सावैनो आनि तिप्रासा ताकुफ्रावनो आं मेसेज नि रहै दिनै अरना आनि टक सामो अरन मथागिरिका जतन हामबाय